Aloha mai kākou, ʻo Kamaka koʻu inoa. Aloha, ʻo Rachel koʻu inoa. Aia māua ma kokoke i Waikīkī e heʻenalu ana i ke manawa. A e ʻōlelo Hawaiʻi wale nō ana au ma kēia vlog. He aha ka vlog? I don't know. Ke, ka wikiō, wiki, you know, maopopo ai ka huaʻōlelo no vlog e waiho i, oh, he aha ka huaʻōlelo no comment? E waiho i kekahi comment uh, ma lalo o kēia um, wikiō. ʻAno hemahema koʻu ʻōlelo Hawaiʻi ʻana, no laila pono e hoʻomaʻamaʻa a kēlā ke kumu a, a e ʻōlelo Hawaiʻi au i kēia wikiō. Makemake ʻoe e ʻōlelo kekahi mea? I ka ʻōlelo no ke ola, i ka ʻōlelo no ka make. Wow, look how beautiful it is. Aloha everybody. So right now I'm just gonna finish this kaimine. You know when you eat ramen and you get all hot and sweaty and your nose starts to run? That's happening right now. You might be wondering why there's another language that maybe sounds unfamiliar to you. But that's because it's Hawaiian and this whole video is gonna be all in Hawaiian. So I'm just gonna finish this and then put on one shirt and then show you my daily life update, weekly life update, update of the life, life, life. Ka nūhou o koʻu ola. Oh, piha a māʻona ka ʻōpū. So, for those who don't know me, my name is Kamaka and I'm from the Big Island of Hawaii and I grew up speaking Hawaiian. I went to Hawaiian immersion school and since I was a baby, my dad only spoke Hawaiian to me and my siblings. Up until now, he only speaks Hawaiian. All our Facebook messages, oh, I said Facebook because in Madagascar I use Facebook, but all our text messages, it's all in Hawaiian. And he raised us speaking Hawaiian, so that's my first language. I've been away for so long, I really want to get back into the Aloha Aina, giving back to the land and speaking my native tongue. So that's what I'm doing here. I'm trying to promote the Hawaiian language, Hawaiian values in my videos, and I thought, why not try to make a vlog all in Hawaiian? My Hawaiian is better and worse at times. It just depends, you know, if you don't use it, you lose it. With any language, it's the same. So I'm gonna try to speak only in Hawaiian starting from i kēia manawa. No laila, ua leʻaleʻa koʻu pule. Ua hana wau i nā mea he nui. Aia au ma Oahu i kēia manawa, akā i kēia pule aʻe, i ka lā ʻapōpō ma ka Pōʻakahi, e hele ana wau i Hilo no ka lā hoʻomaikaʻi no ka mea ka hapa nui o koʻu ʻohana noho, lā, noho lākou ma Hilo. No laila, he aha kaʻu i hana ai? Ua ʻai wau, i nā pule a pau, ʻai wau. Aloha wau i ka ʻai ʻana. Better. Do it. ʻO ka ʻono nō. Inā kipa ʻoe i Hawaiʻi, pono ʻoe e hele i ʻAiʻea a hoʻāʻo i kēia samurai. ʻOno loa. ʻAʻole wau hoʻopunipuni nei. ʻOno loa kēia. A inā hana ʻoe no samurai a makemake ʻoe e hāʻawi manuahi i kēia iaʻu kēia manawa aʻe no ka mea ke komo nei wau i kāu meaʻai ma koʻu wikiō. Hiki nō. Hiki ʻoe ke hāʻawi manuahi iaʻu, ʻaʻole pilikia. Mahalo. Ua heʻenalu wau me koʻu hoa. No laila, ua hāpala māua i ka ʻaila pale lā, a laila e lawe ana māua i kēia mau papa heʻenalu i ʻō, a hoʻāʻo ana e heʻenalu. ʻAʻole maikaʻi loa au, Maikaʻi loa aʻe ʻo ia. Akā, e hoʻāʻo ana. Kēlā ka mea nui, e hoʻāʻo. E like me ka ʻōlelo Hawaiʻi, pono e hoʻāʻo. Kēlā ka mea nui. No laila ke kali nei māua no ko Rachel hoa e hiki mai i ʻaneʻi, a laila e hele ana mākou e heʻenalu. No laila, ua hōʻea kona hoa. Aloha, ʻo wau ʻo Kamehanoʻokūlā. A maopopo ʻoukou iā Rachel. No laila, e heʻenalu ana mākou. Mākaukau? ʻAe, mākaukau. Kainō a pau ka heʻenalu ʻana. Ua leʻaleʻa loa. ʻAe, ua maikaʻi. Akā, ʻano liʻiliʻi nā nalu, but maikaʻi. ʻAe, ma hope o ka hola, oh, ʻelua hola, ua ʻano piʻi nā nalu. Yeah. ʻAe, ua leʻaleʻa. Pono e hele i, e ʻai i kēia manawa. Pono e ʻai no ka mea pōloli. Ma hope o ka heʻenalu ʻana, luhi ke kino a pōloli ke kino. Ua loaʻa kekahi ʻimi kula, ʻaʻole maopopo. Kelelo no scavenger hunt, aka ua loaʻa kela, kekahi o kela ma Chinatown me koʻu mau hoaloha. A ua leʻaleʻa kela, ʻaʻole mākou i lanakila, aka ua leʻaleʻa no. Ua hoʻaʻo, a ʻo kela ka mea nui. I nā manawa pau e ʻōlelo ana wau ka mea nui ka hoʻaʻo. Inā hoʻaʻo ʻoe a ʻaʻole hoʻokō ʻia kāu makemake e hana ai, ʻaʻole pilikia. Inā ua hoʻaʻo ʻoe, haʻaheo wau iā ʻoe. A inā makemake ʻoe i kēia wikiō, e kaomi i kēlā manamana lima nui i luna, a e kainoa, kauinoa, Subscribe i koʻu kanela ma lalo ma ʻaneʻi, ʻaʻole ma ʻaneʻi. ʻAno, ʻaʻole maopopo. Hoʻolauna wau me koʻu kaikuaʻana. Aia wau me koʻu kaikuaʻana ke manawa. Wai kou inoa? Aloha, ʻo Maikalani koʻu inoa. Maikalani Kahanoakealoha. I kēia manawa e hele ana māua e e huli i nā lako hale ma ʻaneʻi. A laila e ʻai ana no ka mea pono e ʻai. E ʻai, e māʻona ka ʻōpū, a e ikaika ke kino. ʻIke ʻoe i kekahi mea maikaʻi? ʻAe, nui nā mea. Oh, hiki iaʻu ke hiamoe ma ʻaneʻi. Ke kamaʻilio nei ʻo Maika me kāna ipo, ʻo Lei kēia. Aloha, Lei. Aloha, ʻo Kamaka Diaz koʻu inoa, a ʻo kēia koʻu MTV Cribs. Makemake ʻoe e hiamoe ma ʻaneʻi? ʻAe. ʻAe, hiki nō. ʻAʻole loaʻa nā chicken sandwich i Popeye. A ma ko māua hōʻea ʻana? Ke kanawika mua. Me ke kanawika mua ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. A ʻaʻole lākou i loaʻa i kekahi kanawika mua. Hoʻāʻo hou māua i kekahi manawa aʻe. No laila, ʻaʻole māua i ʻai i kēlā kanawika moa mai Popeye, akā, loaʻa kēia iā māua, a e poloke mau ana ko māua waha. Pehea mai ka ʻono? ʻAe, ʻono, akā ua haʻi wau iā ʻoe kana like, akā ʻaʻole makemake ʻoe e kana like. Kēia manawa, panic attack nō hoʻi. ʻAe. Ua manaʻo ʻo kou ʻono ka huaʻōlelo no delicious. Maikaʻi loa ka meaʻai, no laila, ʻono. A no laila, ua loaʻa kekahi hanana kaiāulu ma Hoʻokuaʻāina i kēia, oh, i nehinei, i nehinei ma ka Pōʻaono. Hea ka aloha ʻāina iā ʻoe? ʻO ke aloha ʻāina, ʻo ia nō ka mahi i ka ʻāina a me ka hoʻoulu i ka ʻāina. And because of that, our lo'i is also deep. So in this spot right here, this patch actually is called Ethan Patch. Go over here, I'm gonna start planting, we're gonna start planting some grass along these banks area. We just kind of cleared this side out. So feel free to come here. I was sitting on my lanai and looking at my mala yesterday. What is the thing Aloha. ʻAe, ʻōlelo Hawaiʻi wale nō. Hola mai. Makemake au i ka sour poi. Ha? Ka poi ʻawaʻawa. Makemake au i ka poi ʻaweʻawa. ʻAwaʻawa. ʻAwaʻawa? Yeah. Oh. Hana hou. Makemake au i ka poi ʻawaʻawa. He aha kāu makemake? Makemake au i ka poi ʻawaʻawa. Hiki iā ʻolua ke hāʻawi iaʻu i kekahi manaʻo. E ʻōlelo wale i kekahi mea, kāu makemake. Well, ua huki ʻia kēia mau kalo i kēia lā no ka hehi ʻana o kēlā loʻi. No laila. I ke kalo maikaʻi a me ka huli maikaʻi no ke kanu ʻana a me ua kūʻai ʻia kēia mau kalo. Oh, maikaʻi loa. Mahalo, plant kalo. So if you think of at the end of a long day, yeah, there were no alternatives. There was no Foodland and Safeway or McDonald's. If you wanted to eat, you had to pretty much, you had to be a part of the process, yeah. But at the end of a long day, all work finished, and you're able to gaze out upon the lo'i, yeah. And you see the kalo growing well and the leaves, kapalili in the wind, yeah. It's a feeling of great contentment and satisfaction on the part of the kanaka, knowing that the kalo is growing well, and there will be much food to feed oneself and one's family. Kainō māua e hoʻomaka e hele i kēlā loʻi e hana manawaleʻa no ka mea makemake māua e komo hou i loko o kēlā ʻano aloha ʻāina. No ka mea ma koʻu wā ma Nāwahīokalaniʻōpuʻu, ua aʻo ʻia mākou nā haumāna i nā mea Hawaiʻi akā ʻaʻole, ʻaʻole wau i ʻike i ka waiwai i kēlā wā. No laila i kēia manawa pono wau e hoʻāʻo hou, e aʻo hou i kēia mau mea a pau. A kēlā koʻu, kēlā koʻu hana, yeah, ke hoʻāʻo nei. A i kēia lā ua kuʻi kalo, ua slackline, ʻaʻole wau maopopo he aha ka, ka pehea e ʻōlelo i ka slackline ma ka ʻōlelo Hawaiʻi akā e hōʻike ana wau i kekahi mau kilipi, ʻaʻole maopopo inā kēlā kohu ʻōlelo no clip, akā ʻōlelo ana wau, eia kekahi mau kilipi. He aloha nō ʻo Honolulu i ka ua Kūkalahale i ka nuku aʻo Māmala i nei ma hope. Kau mai ana ma mua ka malulu a lele Kukui a mau piole i ke kaulaua He aloha nō ʻo Honolulu i ka ua Kūkalahale i ka nuku aʻo Māmala. Ua hoʻolana wau me nā hoa. Oh, it's a Hawaiian style right there. No laila, mahalo nui iā ʻoukou i ka hoʻolohe ʻana iaʻu a i ka hopena o kēia wikiō a me ka nānā ʻana i kēia wikiō. Inā makemake ʻoe e kaomi i kēlā manamana lima i luna a e kaʻana me nā hoa, nā, ho, nā hoa ma ka ʻāina ʻē, nā hoa ma Hawaiʻi, ka ʻohana, nā poʻe a pau. E hoʻoulu lāhui kākou, e hōʻihi i ka ʻāina kākou, e aloha ʻāina, e aloha i kekahi i kekahi. Pēlā paha e hana hou ana wau i kekahi wikiō like me kēia. Pono wau e ʻike inā makemake ʻoukou a i ʻole inā ʻaʻole makemake. Mahalo nui loa no ke kipa ʻana mai i koʻu kanela YouTube. E like me ka ʻōlelo o koʻu hoa Rachel ma ka hoʻomaka o kēia wikiō, i ka ʻōlelo nō ke ola, i ka ʻōlelo nō ka make. E ola ka ʻōlelo Hawaiʻi. A hui hou kākou!